Eh, John, ini sampe skarang kita nya abis pikir, eh. Kiapa kloset itu musti ada dua de pe tombol aer? Kiapa nyanda cuma satu? Kan tetap sama-sama for kase kaluar aer, bukang doi. Yah, ini no ngana. Itu ada dua tombol, tantu masing-masing ada de pe guna. Pertama, John, tombol yang lebe kacili. Itu de pe guna for sirang akang aer kacili. Maksudnya kincing, pis. Jadi de pe aer yang ja kaluar itu nyanda talalu banya. So mangarti ngana? Kong kalu tombol yang besar dang? Ya tantu for sirang aer besar, karna de pe aer yang ja kaluar itu lebe banya dari yang kacil tadi. Mangarti? No, kalu kita tindis dua-dua satu kali, bagimana dang? Apa yang mo jadi? Itu for screenshot. 何？お前はもう死んでいる。 For mo foto barang apa samua yang ngana kase maso di lobang WC.